Luka kabu gara shiga, daw kaba 17, daw kaji 26 kaw na 37 du hkra. Numsha lahkawng, htum rin, htum hta rau rin nga na ma ai. Langai mi wa gaw woi la hkrum na, langai mi gaw hti nga na ra ai, ngu mu ai. Mara ni hpe kaw yen nna, mai kaja lam ni hpe shadik shatup let, Madu bai shaga la ai ten a matu galoi mung shajin da nna, sak hkrung hkawm sa nga ga. Tsawra la ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai ja chyum mungga hta, Madu Yesu gaw anhte ni hpe shi bai shaga la ai ten a matu galoi mung shajin da na matu saw shaga nga ai. Anhte hkum ngau shagu, shi Madu kaw bai wa ra ai ni rai nga ga ai. Anhte shinggyim masha ni yawng gaw lani mi si na re ai hpe chye nga ai rai tim, si na shani shara hte aten ni hpe n chye nga ga ai. Dai majaw, du wa na shani hpe anhte ni maja let la ra nga ga ai. Nang ngai n nga, anhte shinggyim masha ni yawng gaw, ja gumhpraw hte arung arai ni law law hpe tam mahkawng ai lam hta, anhte a aten ni, n-gun atsam ni, nyan marai ni yawng bang nna shakut ai ni hkrai rai nga ga ai. Rai tim, anhte ni a wenyi san seng wa na hte hpang na prat a matu, ja gumhpraw hte arung arai ni tam ai ram n shakut nga ga ai. Mungkan a sutgan ni hpe sha tam nna, sumsing sutgan n tam ai ni hpe Madu shadum da ai lam, Luka kabu gara shiga hta na lu nga ga ai. Luka kabu gara shiga daw kaba 12 daw kaji 20 hta, shaloi Karai Kasang gaw dai wa hpe, masha angawk e, dai na n jang, na a myit masin hpe tawm la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai arai ni gaw kadai a matu rai a ta, nga shadum da nga ai. Anhte mungkan a sutgan ni, arung arai ni hte hpaji hparat ni hpe n tam ga ngu tsun mayu ai n rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw ndai mungkan ga ngu ai mungdan hte bai du na sumsing mungdan ngu ai mungdan lahkawng kaw mying jahpan rawng ai ni rai nga ga ai. Dai majaw, mungkan sutgan ni hpe tam mahkawng ai zawn, sumsing sutgan ni hpe mung tam mahkawng ra nga ga ai. Mungkan ga na ja gumhpraw, sutgan, arung arai, nyan hpaji ni hpe sha tam shakut taw nna, sumsing mungdan a matu n shahting da yang gaw, anhte ni myit mada ai ten shaga la hkrum jang, hpang na prat hta e jam jau jam hkaw hkrum na rai nga ga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte hkum ngau shagu, ndai mungkan ga ngu ai mungdan hte bai du na, sumsing mungdan ngu ai mungdan lahkawng na matu rap ra hkra shakut hkawm sa ra nga ga ai. Mungkan ga e sak hkrung hkawm sa nga yang, mara ni hpe kaw yen kau nna, dingman ai hte Madu Karai Kasang ra sharawng ai hku hkan sa shadik shatup nga ga. Madu Karai Kasang hpe manoi manat nna, shi hte rau hkawm sa nga ga. Shaloi, anhte ni hpe shaga la na hkyingten ni hpe n chye tim, Madu shaga la hkrum ai shaloi, shajin da ai ni byin tai taw nga na rai nga ai. Madu Karai Kasang a shaman chyeju hte anhte ni yawng, ndai mungkan ga na ja sutgan ni hpe lu la hkam sha nna, sumsing mungdan a sali wunli ni yawng hpe mung hpang na prat e hkam la lu mu ga, ngu kyu hpyi dat ya nngai.